Sib nrau nyob rau lub zos Hav Qhuav na. Tus nyob ntawm no yog Tswb Yaj tus na. Dub poj nrad, Vam Kub Muas tus na. Ob khub no mas tsis nrau mas tsis hais na, nrau lom zem xwb na. Sab dua thiab nws tes taw luv zog es tsis tau zog. Tus nrad mas sib zog, ntaus ces tus nrad txav tawm li na, ua tsis raug. Tus nrad mas nws tes taw luv zog. Thaij kom ze nrad mas. Tus nrad ces tsis raug, ntshe tsis raug qhov ob rab kub khoom xwb os. Tsis raug. Xyov yog puas kam. Tus qav kawg plab zais no mas nrau xwb xwb. Nrau kiag lawm. Tag zog na. Nkag tsis tau li, kub ti li. Raug kiag ib kub lawm na. Kwv kiag teg ntxiv na. Ob teg na. Tus kub zog tau tshiav li ntawd lawm na. Tus no txawj kiag na. Kuv thov thaiv ne.